CPIML Liberation Hills Party কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ central committee, CPIML liberation central কমিটিৰ সদস্য কমৰেড প্ৰতিমা ইংতিপি বাইদেউ আৰু লগতে আমাৰ hills party committee, CPIML liberation office secretary comrade Gobin Tokbi আৰু লগতে আমাৰ HPC সদস্য কমৰেড লংকি ফাংচু আৰু এই ৰিচেণ্টলি, অৰ্থাৎ যোৱাকালি পৰহি 2-3 তাৰিখে revolutionary youth association hills কমিটিৰ নৱনিৰ্বাচিত সভাপতি বিমল তিমুং ডাঙৰীয়া আৰু লগতে হিলছ কমিটিৰ ছেক্ৰেটাৰী RYA জীৱ কুমাৰ ফাংচু। বহি সিদ্ধান্ত লওঁ, যিকেইজন আজি মাছ জইনিং কৰিছে, সেইসকলৰ কথা সবিশেষ এডভান্স আমি পাইছোঁ। সেইকাৰণে তেওঁলোকক আমি দলীয় অনুশাসন মতে আমি তেওঁলোকক CPIML দলৰ প্ৰাথমিক সদস্যতাৰ পৰা আমি বহিষ্কাৰ কৰা হৈছে। তেখেতসকল হ'ল চেলাৱৰ বে, লাইচান ইংলেং, ৰূপনাৰায়ণ চুবা, খৰচিং সিংনাৰ আৰু ৰঞ্জিত কামচাৰ। এই পাঁচজন আজি তেওঁলোকে জইন কৰাৰ কথা আমি আগতে অনুমান পাওঁ। সেইহেতুকে আমি হিলছ পাৰ্টি কমিটিৰ তৰফৰ পৰা যোৱাকালি আমি সিদ্ধান্ত লওঁ। ইয়াতে আপোনালোকক প্ৰেছ মিটখনত সন্নিৱিষ্ট কৰিছোঁ। 3rd 2022 mate patumi CPIML Liberation Hills Party Committee ahin pen executive amei doponsi penang an arni dingklui pen song aron karkan ajok discipline ateng pen Selawor Bey, Laichan Engleng, Rupnarayan Suba, Khorsing Singnar lapen Ronjit Kramsa atum aphan CPIML Liberation Primary Membership pen pasun pon-ik lo. Lapen alanglitum BJP mass joining a-program along kachepa-okdun aputhak CPIML Liberation Hills Party Committee ahin pen sodak pen pinrem pon. Athe alanglitum ningkan 36 sose Autonomous State kehang Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kachongthuilo pusi akehai Gobin Tokbi, Office Secretary, CPIML Liberation Party Committee ahin pen pherangke aphan pangdakpo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.